Capitro 5 de la Aventuroj de Alicio en Mirlando de Lewis Carroll, tradukita de E.L. KEARNEY. Tio ĉi estas LibriVoxa sonregistraĵo. Ĉiuj LibriVoxaj sonregistraĵoj estas publikhavaĵaj. Por pliaj informoj aŭ por volontuli, bonvolu viziti LibriVox.org. Sonregistraĵo farita de Nicholas James Bridgewater. La aventuroj de Alicio en Mirlando de Lewis Carroll. Ĉapitro 5. Alicio ricevas admonon de la raŭpo. Tre longan tempon Alicio kaj la raŭpo silente rigardis unu la alian. Fine la raŭpo elprenis la pipon el la buŝo kaj alparolis ŝin per malvigla, dormema voĉo. Kiu vi estas, ĝi diris? Jen ne tre kuraĝiga komenco, Alicio respondis malsinfide. Apenaŭ mi scias, sinjoro, en la nuna momento. Mi bona scias, kiu mi estis, kiam mi leviĝis hodiaŭ matene, sed mi kredas, ke mi ŝanĝiĝis multfoje dum la tago. Kion vi volas kredigi per tio? Diris tre severe la raŭpo. Klarigu vin! Bedaŭrinde, sinjoro, mi ne povas klarigi min, diris Alicio, ĉar mi ja ne estas mi mem. Ne komprenas, diris la raŭpo. Tamen, mi ne povas igi ĝin pli klara, Alicio tre gentile respondis, ĉar mi mem ne komprenas. Kaj, ke la korpalteco ofte malsamiĝas dum la daŭro de unu tago, estas tre konfuzige. Ne estas, diris la raŭpo. Nu, eble vi ne ankoraŭ spertis ĝin, diris Alicio, sed kiam vi devas ŝanĝiĝi en krizalidon, tio ja nepre okazos ian tagon, kaj poste en papilion, vi sentos vin iom konfuzata, ĉu ne? Tute ne, diris la raŭpo. Nu, kredeble viaj sentoj ne similas la miajn, diris Alicio. Tamen, tio estus certe tre konfuziga por mi. Vi, diris la raŭpo malestime, kiu vi estas? Tio ja rekondukis ilin al la komenciĝo. Alicio, sentante sin ĝenata per la tre mallongaj diroj de la raŭpo, tenadis sin iom fiere, kaj diris tre serioze, "Laŭ mia opinio, vi devas unue diri al mi, kiu vi estas." "Kial?" diris la raŭpo. Jen alia konfuziga demando, ĉar ŝi ne povis elpensi ian kialon, kaj ĉar la raŭpo ŝajnis esti malagrablulo. Alicio ekforiris. La raŭpo laŭte kriis post ŝi, "Revenu! Mi havas por vi gravan konsilon." Tio sonis al ŝi bonpromesa, ŝi do revenis. "Ne koleriĝu," diris la raŭpo, kaj tuj silentis. "Ĉu nenion plu?" diris Alicio, supremante kiel eble plej bone sian koleron. "Jes," diris la raŭpo, ĉar ŝi havis nenion alian por fari, kaj ĉar la raŭpo eble diros ion atentindan, ŝi decidis resti. Dum kelkaj minutoj ĝi silente fumadis, sed en la fino malfaldis la brakojn, elprenis la pipon el la buŝo, kaj diris, "Vi do kredas, ke vi estas ŝanĝita?" "Mi timas, ke jes, sinjoro," diris Alicio. "Mi hodiaŭ ne povas memori la aferojn kiel kutime, kaj mi ne restas samalta dum eĉ dek minutoj." "Ne povas memori kiajn aferojn?" diris la raŭpo. "Nu, ekzemple, mi penis diri, 'Rigardu, jen la bel klopoda,
sed cio elvenis malsame, Alicio respondis per tre melancolia vocio. Declamu, patro Wilhelmo, diris la raupo. Alicio cunfaldis la manoin, cae comensis. Patro vilc, al parolas la filo, blancara vi, cae maliunulo. Staras vi sur la cap kiel cor palancilo, ciu gi taugas por octec jarulo? Dum junets, patro vilcio, respondis al filo, mi ja timis defecton al cerbo. Da cerbo nun havas mi mal pli ol grilo, do tre ofte cap staras sur herbo. Maliunulo vi, tion de nova mi diras, ancau grasa gis plenes ferezzo. Tamen elrenversite la ciambron eniras, hode kie al vi l'elastezzo? Mi ja igis la corpon tre bone flexebla, li respondis tre vigle al filo. Per jena smiraggio, por vi accetebla, po botele per unus pesmilo. Maliunul la demandon la filo nun shangis, ja sendenta al vi la maxelo. Sed anseron cun ostoi ec bec vi formangis ien vere merinda muelo. Dum junetso mi logis la legios cienso, jeledzino mi havis processoin, ec surferon mi nun dank al tiu parenso povas fari la maxel impresoin. Tre maliuna vi estas pro tiu ocaso sen povigas ciunela oculo. Tamen jen balancigas angil sur la naso, ho clarigu mirinda lertulo. Tri clarigoin vi havas, colera leccrio, vi forcuru vi, fosu tomatoin, mine plu da instruo, sufficias ja tio, for permesson ricevu au batoin. Ne prave, diris la raupo. Mi timas che ne tute, diris Alicio hontante. Quelcae el vortoi shangigis. Mal prave. De commenso gis fino, diris decide la raupo. Sequis quelc minuta silento. Unue parolis la raupo. Cun grandezon vi desiras havi, gi diris. Ho pri grandezo mine estas tre postulema, rapide Alicio respondis. Sed vi scias che oni ne shatas tiel ofte shangigi. Ne scias, diris la raupo. Alicio nenion respondis. Neniam en la vivo oni tiom contraudiris al si, cae si consciis che rapide si perdas la pacienzon. Do vi estes jam nun contenta, diris la raupo. Ne, signoro, diris Alicio. Mi shatus esti iomete pli granda, se al vi ne malplacias, char 8 centimetroi estes ja altezzo tutte bizarra. Tre bona altezzo, interrompis colere la raupo, cae ce la diro starigis sin verticale. Ci haves precise 8 centimetroin. Sed por mi ja ne cutima, plendis la compatinde etulino. Cae si pensis en si, se nur la bestoi cae birdoi ne estus tiel offendigemai. Vi alcutimigios post quelca tempo, diris la raupo, cae embusciginte la pipon, gi de nove ec fumis. Citiun foion Alicio pacienze attendis, gis gi reparolos memvole. Post 1-2 minutoi, la raupo demetis la pipon, cae scuis sin. Tiam, derampinte de la fungo, gi rampis for en la herbon, cae, rampante, jetis pos si la rimarcon. Unu flanco igus vin cresci, la alia malcrescigos. Cition, cae nenion plu. Unu flanco de cio, alia flanco de cio, pensis en si Alicio. La raupo tui respondis al sie penso, dirante, de la fungo, cae post 1 momento malaperis. Alicio restis sen mova, cae zorge rigardis la fungon, penante el trovi, kie estas giai 2 flancoi, cae char gi estas plen ronda, si trovis tiun problemon
tre malfacila. Fine, si strecis la bracoin circau la fungon, cae per ciu mano for rompis unu peceton. Cae nun, ciu estas unu, cae ciu alia, diri si mordetante la dextran peceton por provi la ficon. En samo momento, si sentis fortan frapon sub la mentono. Ci frapis la piedoin. Tiu subita shangio tre timigis shin. Sed credante che si nepre ne devas perdi tempon, si tui clopodis por mangi iom de la maldextra pezzeto. La mentono cae la piedoi tiel forte cun premigis, che appena si povis malfermi la buscion, sed fine prosperis al si enigi quelcain eroin de la maldextra pezzeto. Bone, jam mie capo liberigis, diris Alicio gioigite. Sed la gioio tui shangigis en timon, ciam si rimarcis che la shultroi malaperis. Derigardante, si povis vidi nur grandegan longon de colo, ciu shaine crescas el ia maro de verdai folioi tre malproxime de sciai oculoi. Cio en la tuta mondo estas iena verdajo, diris Alicio, ca cien malaperis la shultroi? Cai vi, ho compatindai manoi, pro cio mine povas vidi vin? Si dume circa movis ilin, sed sequis nenia resulto, crom che la malproxima foliaro iom ondigis. Char tutte ne successis la clopodoi levi la mano in gis la capo, si penis mallevi al ili la capon, cai tre giois el trovante che sia colo estas en ciu directo tre flexebla, same ciel serpento. Iam curbinte gin en grazian zigzagon, si celis enigi gin inter la foliaron. Cae el trovis che tiu malproxima verda maro estas nur suproi de la arboi sub cioi si circau vagis cae parolis cun la raupo. Sed in tiu momento si audis acran siblo crion, cae rapide retiris la capon, char jen granda colombo flugas contra sia visaggio, cae forte frapas sin per la flugiloi. Vi serpento! Criegis la colombo. Mi ne estas serpento, indignis Alicio, vi ne attacu min. Serpento mi gin rediras, ripetis la colombo, sed malpli excitite, cae cun gemo aldonis la informon. Ciuin rimedoi mi provis, sed contra ili nenio taugas. Mi ne havas ec la plei malgrandan ideon pri cio vi parolas, diris Alicio. Mi provis arbradicoin, la declivoin, cae crescajain bariloin, daurigis la colombo, tutne attentante sin. Sed eviti la serpentoin, ne eble! Alicio pli cae pli confusigis, sed si decidis che ne utilos diri ion cis la colombo finos. Suffice genis min la tasco el covi la ovoin, diris la colombo, sed ancao mi devis nocte cae tage gardi contra la serpentoi. Mi ja dum la lastae tri semainoi ne povis dormi unu momenton. Mi tre bedauras che oni chagrenas vin, diris Alicio, ec comprenante la situazion. Cae jus, ciam mi electis la plei altan arbon en la tuta arbaro, daurigis la colombo per vocio absolute criega. Porche mi fine liberigiu de ili? Ili venas tordegante sin el la cielo mem. Fiu, serpento! Tamen mi ne estas serpento, re mi gin diras, protestis Alicio. Mi estas... Nu, kio vi estas? Diris la colombo. Vi ja evidente penas trovi taugan malveragion. Mi estas... knabineto?
iom dube diris Alicio, rememorante kiom da ŝanĝoj ŝi en tiu tago jam spertis. Vere tre kredinda aserto, la Kolombo respondis tre sarkasme. Mi dum la pasinta vivo vidis multe da knabinetoj, sed eĉ ne unu, kiu havis tian kolon kian vi. Ne, ne, serpento vi estas, kaj ne utilas ĝin nei. Credeble vi diros al mi, ke neniam vi gustumis ovon. Ovoin mi certe gustumis, diris Alicio. Si estis ja tre verdira infano. Sed la knabinetoj, egale kun la serpentoj, ofte manĝas ovoin. Tion mi ne credas, diris la Kolombo. Sed, se tiel estas, ciu knabineto sekve estas iu speca serpento. Jen ĉio! Tio ĉi estis por Alicio tutte nova ideo. Do ŝi unu, du momentojn staris silente, kaj la Kolombo profitis la okazon por aldiri. Mi tre bone scias, ke vi nuntempe serĉas ovojn, do al mi ne grave estas, ĉu knabineto vi estas aŭ serpento. Tamen al mi estas tre grave, respondis Alicio rapide. Fakte, mi ne serĉas ovojn, kaj se mi serĉus, mi ne volus la viajn, ĉar nur la kuiritajn ovojn mi ŝatas. Nu, do, vi iru for! Diris la Kolombo malafable, kaj retrankviliĝis sur sia nesto. Alicio kurbigis sin kiel eble plej bone inter la arboj, sed ŝia kolo ofte implikiĝis inter la branĉoj, kaj kelkfoje ŝi devis malligi ĝin. Post kelka tempo, memorante ke ŝi ankoraŭ havas en la manoj la fungopecetojn, ŝi klopodadis tre zorge, mordetante jen unu, jen la alian, kaj pro tio proporcie kreskis kaj malkreskis. Ĝis fine ŝi sukcesis rehavi la propran kutiman al ŝi altecon. Jam tiel longe ŝi havis diversajn nepropraj altecojn, ke unue ŝi sentis sin stranga rehavante la propran. Tamen, post kelkaj minutoj, ŝi alkutimiĝis ĝin, kaj komencis kunparoli kun si jene. Nu, jam la duonon de mia projekto mi elfaris. Kiel konfuzigaj estas tioj ŝanĝiĝoj, mi eĉ ne povis esti certa en ĉiu momento kio mi fariĝos en la sekvanta, sed nun mi havas la propran altecon, kaj restas nur eniĝi en tiun belan ĝardenon. Kia maniere mi devas klopodi pri tio? Dirante tion, ŝi alvenis, ne atendante, al ebena senarba terpezzo, kun en la mezo unu malgranda dometo, kies altezzo estis iom pli ol unu metro. Kiuj ajn loĝas tie, pensis Alicio, tute ne konvenas, ke mi renkontu ilin havante la nunan grandecon. Mi ja mortimigus ilin. Do ŝi denove mordetis la dekstran fungopecon, kaj ne kuraĝis alproksimiĝi la dometon, ĝis ŝi estis nur dudek kelke da centimetroj alta. Fino de ĉapitro kvin. Sonregistraĵo farite de Nicholas James Bridgewater en Fordside, Blaenavon, Kimrio.